kamera siko lah. Lai. Lai, kono. Oh, lapeh aja. Kono. Yo, puik no teh. Yo, nang. Odang, anak. Odang. Oh, gerak aia nah. Mantap, dapek baluik gadang, sanak. Konten ko, sanak. Konten. Oh, gadang. Entahlah, wah. Entahlah, wah. Lah, deh. Lah, deh. Belum lah. Sampai bengkok, sanak, ah. Padang duit dah. Kecil tadi. Ha? Tadi yang dah muncuang dah. Nampak? Tu agak nampak yang sonta ka kalua, muncuang dah. Ha, tu nampak. Capak lah tu. Simpan lah tu. Ko japuik nak kalua ko. Sudah berapa jam cicak. Dah. Padang dah. Panciang dah salasai tu. Panciang. Kanan. Indak. Ang cari cacing cek lah. Nampak dak, duit tu. Clear nampak dak? Ngacu, Bang. Iyo. Weh, bawa rekam lah. Wah, lalu lah. Ndak doh, yang karajo di barasian no, tabek wah. Malimbo sinan ado lagi dak balik sinan. Tapi kena. Sadia baluik ni, sanak. Ado cicang. Cari cicang ah. Cik bawah. Kurang suhu bana kau nak mancing, sanak. Oh, ko agak lia baluik ni, sanak. Oh, bengkok, sanak. Bengkok, bengkok mata kaia ni, sanak. Agak video lah. Tapaso tuka kaia baru. Wih, baa kaia ko. Gadang baluik ni tu. Deh. Raksasa. Kuat. Dah kuih memang. Yang tadi di ma, Pek? Ado nan dapek an sagadang tu kan. Labiah, labiah, labiah ni lah. Siko dulu. Banyak ndak situ ah. Cina nah. Sagadang-gadang ko. Sagadang-gadang ko. Layang nan paling gadang, Pek. Lah babara ka bunuh ko ni lilik ni tangan. Sagadang-gadang ko ayah dapek tu, Bang. Abang sagadang-gadang ko nah. Tu gadang. Tibo iki. Jadi je dah. Agaknyo lah kanai. Acok panciang. Bali, eh? Eh, kalua, dia kalua. Lain aja. Ciek mambawa panciang nah. Japuiknyo kalua. Amuah. Dah, di gadang ke ko? Nampak video entah. Jan antak-antak ah, siko. Ndak, apa. Takajuik, ha? Baliak nah. Alun makan. Lapeh. Panciang ndak salasai. Oh, lai japuiknyo tu. Amuah beko. Lai japuiknyo. Ado pai sangok ang. Ma. Ah, tu pai sangok. Nah, nah, aku dapek. Habih, habih, habih. Jan lari-lari, mari. Tanang lah. Habih lah. Masih tak? Wah, peluruih nah ko. Sama, cek peluruih. Dah buah tu. Dah. Ah, lah, tu pancing ikan muah nan jang. Ah, muah nan pancing ikan nan tu patang. Oke, oke. Ah, buah tu dapek. Bang. Dia dak putih bibia. Dah, ni japuik ni japuik. Juga. Kali nampak dah. Ado cacing lai. Ado lai. Cicicang tu lah. Puik ni lah. Dia puik ni aja. Biar ni makan tu. Nampak dah. Jan dakek ang kamari tagak. Jauah lah, Ken. Payah den muko. Kalau bangun nangkis tangki gado. Pak. Ah, tangki. Tangki. Wah, wah. Yo, kana, wah. Tangki. Kecil lah. Karuan lah. Enek si Ukin. Ya. Dak bau macam itu. Boleh ya, puik aku buat. Iya, Pak. Ya, Pak, kena kepala orang nanti. Ui, tak bisa, Bang. Apa ni lah, oi. Iyalah, berbicara. Oi, bapak dan mama. Indak nan lain tu. Siap nan lain. Ko lah.